Mae'n bosibl eich bod eisoes wedi penderfynu ar y strwythur cyfreithiol, neu efallai nad ydych chi'n gwybod ac bod yn awyddus i trafod. Yn naill ffordd neu llall byddwn ni'n ddweud bydd y fantais i chi gysylltu gyda un o'r swyddogion datblygu busnes gofal plant cyn clicio nesaf ar y sgrin hyn. Dim ond er mwyn gwneud yn siŵr eich bod wedi clicio ar y strwythur cyfreithiol yr ydych yn bwriadu bod, a hefyd ddim ond i gyd drafod trwy hyn i wneud yn sicr fod y strwythur cyfreithiol yn cyd-fynd â pwrpasau ar amcanion yr ydych yn dymuno yn cael. Yna, bydd y neges hyn yn sboncio i'r sgrin ac arni gallwch cysylltu ar canllaw cofrestru. Mae hwn ar wefan yr AGC a byddwn yn awgrymach bod yn agor hwnnw fel tab arall wrth i chi fynd drwy'r proses o cofrestru. Mae gwybodaeth ddiddorol yna, ac mae hefyd yn trafod y wahanol fathau o endidiadau cyfreithiol, fel y gallwch darllen am pob un mewn ychydig o fanylder, ac mae'n cynnwys gwybodaeth am cofrestru nifer o wasanaethu yno. Felly, na i agor hwn, a wedyn dod nôl i'r cais. A dweud nesaf. Fel y sones o blaen, bydd cynnwys y ffurflen cais ei hun yn wahanol yn ddibynnu ar beth oedd eich dewis yn y dechrau. Felly, fel y gallwch gweld, am fy mod i wedi dewis opsiwn yn seiliedig ar bwyllgor, ac felly yn sefydliad corfforedig elusynol, mae yna gennym fanylion y sefydliad, fel hyn, hanes cofrestru'r sefydliad, a swyddogion y sefydliad. Yn yr adran hon. Ni fyddech yn gweld rhain os ydych wedi dewis darparwyr unigol. Felly dyma a ddiolch am gwrando am fi heddiw. Peidiwch anghofio os gennych unrhyw cwestiynau, plis dewch yn ôl ato ni ar ein gwefan clybiauplanccymru.org. Diolch sut gymaint am eich amser.